Bankada KHUNTO konkorda ho planu nonu governu hodi halo rekrutamentu ba juís internasionál la'ós timoroan. Kuarta-feira ne'e, deputadu bankada KHUNTO, António Verdial de Sousa hato'o asuntu ne'e liga ho polítika governu liuhusi dekretu-lei governu nian, ne'ebé hakarak halo rekrutamentu ba juís internasionál hodi suporta númeru juís timoroan iha rai-laran. Tuir nia, dala ruma públiku konsidera ne'e governu politiza situasaun, maibé ida-ne'e mak hanaran polítika. Ha'u atu ko'alia loloos hanesan ne'e. Dala ruma ita haree ba buat hirak-ne'e, ita politiza. Maibé tuir konteúdu loloos ne'e iha ne'e, ida-ne'e mak naran polítika. Polítika entre governu ida ba governu seluk ne'e la hanesan. Governu ida-ne'e ita haree husi espresaun ne'ebé mai ho ninia proposta lei ne'ebé, projetu proposta lei ne'ebé haruka mai ne'e, depois de ha'u lee didi'ak, ha'u atu hatete katak nonu governu konstitusionál nia intensaun di'ak atu oinsá ajuda fó apoiu másimu ba rekrutamentu ne'e atu nune'e para bele ajuda ita setór judisiáriu. Ida-ne'e mak naran polítika. Mas ita mós agradese ba koordenasaun ne'ebé ita-nia koordenadora reforma justisa halo ho Portugal, ne'ebé sira apresia, aproxima ba iha majistratura portugeza sira, ne'ebé sira hakarak mai atu tulun nafatin. Ne'e fuan boot, laran boot, ita hetan ema sira ne'e susar. I ha'u atu hatete katak ita tenke rekoñese ita-nia kekurangan, kekurangan ne'ebé iha, atu nune'e ita haree ba futuru, la'ós haree ba agora lae. Ita la'ós haree ba ema ida, maibé ita haree ba situasaun jerál, konteúdu justisa ne'e tadi, iha parte téknika administrativa, tátika operasionál, ho mós kondisoens, rekursu umanu ne'ebé ita iha ekivalente hodi bele hatán ba setór judisiáriu ne'e iha territóriu nasionál tomak lae. Tanba ita sei menus, tanba ne'e mak governu halo polítika ida, hamosu lei ne'e, hodi bele hatán ba situasaun sira. Ikusliu, ne'e kestoens polítika. Maske iha governasaun antes, iha tinan 2017, atuál Primeiru-Ministru Xanana Gusmão rasik, altura ne'ebá hapara juís internasionál hodi rekruta fali juís timoroan, maibé KHUNTO nafatin apoiu polítika governu nian ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.